Okay, can we start? My name is Kelly. I am an 8th grader student from Taiwan FXM. I have a report about the sundial. This is the main from Taiwan FXM 2.621. Longitude is 120.354. Date is September 16th, 2014. Normal height is 50 cm. Shadow length is 60 cm. Thank you. Hello, I'm Luca. We are tuning in from Slovenia, a small country lying in the southern part of Middle Europe. The country has 2 million inhabitants. We live in Medvode, a small town, 10 kilometers north of Ljubljana, the capital city. In Slovenia, we measured on 5 schools, 3 primary schools and in Medvode, Vodice and Jesenice, and 2 secondary schools in Ljubljana and Litija. Hi, I'm Sara. Our school is primary school Preska. It has around 500 pupils aged 6 to 15 years. Latitude for our school is 46 degrees and 8 minutes north, and longitude is 14 degrees and 25 minutes east. We measured on September 23rd. Data are Gnomon height 100 centimeters, shadow length 102.3 centimeters. Local noon was at 12:55 and the measured angle was 45 degrees and 40 minutes. Circumference is 39,872 kilometers. And in Slovene language? Hi, I'm Zala. Oglašamo se iz Slovenije, majhne države, ki leži v srednji Evropi. Država ima 2 milijona prebivalcev. Živimo v Medvodah, 10 km severno od glavnega mesta Ljubljane. Naša šola se imenuje Osnovna šola Preska in jo obiskuje okoli 500 učencev. Položaj naše šole je 45 stopinj in 8 minut severno od ekvatorja in 14 stopinj in 25 minut vzhodno od Greenwicha. Merili smo 23.9.2014, dolžina Gnomona je bila 100 cm, dolžina sence 102,3 cm, izmerjeni kot sonca ob 12:55 je bil 45 stopinj in 40 minut. V Sloveniji so merili še na 4 šolah, v 2 osnovnih v Vodicah in na Jesenicah ter na 2 srednjih šolah v Ljubljani in Litiji. Okay. Now from Litija. On Gymnasium Litija, they measured on September 23rd. Gnomon height was 14.5 centimeters and shadow length was 14.9 centimeters. Angle was 45.8 degrees. On Ljubljana Vocational School, they measured on September 26th. Gnomon height was 208 centimeters and shadow length was 228 centimeters. Measured angle was 47.6 degrees. In Vodice, they measured on September 23rd. Gnomon height was 100 centimeters and shadow length was 98 centimeters. The measured angle was 44.4 degrees. In Jesenice, they measured on September 19th. Gnomon height was 100 centimeters and shadow length 78 centimeters. Measured angle was 44.3 degrees. Okay, that's our report from Slovenia. हेलो सर, नमस्कार, मेरा नाम आदिल है और दिनांक 23 सितंबर 2014 को हमने पृथ्वी की परिधि नापने का कार्य किया। स्थान NAS इंटर कॉलेज मेरठ, समूह संख्या 2।
अक्षांश 28.983 आया, देशांतर 77.717 आया। छड़ की लंबाई 40 सेंटीमीटर, परछाई की लंबाई 25 सेंटीमीटर आई और गणना किया गया कोण 28.5 डिग्री आया। धन्यवाद। धन्यवाद। Next one. So Dholpur, latitude is 26.659 and longitude is 77.809. This experiment is on dated 23rd September, and gnomon is 45 centimeter and shadow of the stick and gnomon is 22.1 centimeter. Now angle is 26.2 degree, and now circumference of the Dholpur with the Medvedev is with the angle of 45.7 degree, and distance between two places is 2,164 kilometer. And now the difference of the angle with the help of this and now calculate the circumference is 39,951 kilometer. Now the school in the Vijayanagar with the help of many schools, latitude is there 28.633 and the longitude is 77.417. This experiment was on 22nd September, and gnomon was 204 centimeter and length of shadow is 113 centimeter. Angle came 29 degree from Ghaziabad. This was the total data from the Ghaziabad. Bonjour, je m'appelle Panagiotou Papageorgiou et j'ai 15 ans. Je suis d'origine grecque. Je suis en 3e classe au collège pilote expérimental. Je suis à Scholi Ioannina en Grèce. Ma ville est au nord-ouest de la Grèce. Bonjour à vous tous. Je m'appelle Elsie et je vous présente les résultats de notre mesure. Notre latitude est 39 667 degrés nord et notre longitude est 20 850 degrés est. En septembre, on a fait plusieurs mesures, mais aujourd'hui, on vous présente les résultats de la mesure qu'on a fait le 19 septembre 2014. On avait un gnomon de 100 cm et a trouvé une longueur de l'ombre de 78,6 cm. L'angle est 38,2 degrés. Grâce à la mesure que l'école de Rio de Janeiro a fait ces jours-là, on a pu calculer les circonférences de la Terre et on l'a trouvé 40 008 km. Merci bien et on est très content d'être avec vous. Καλημέρα σας. Ονομάζομαι Αναστασία. Το γεωγραφικό μας πλάτος είναι 39.667 μοίρες βορράς και το γεωγραφικό μας μήκος είναι 20.850 μοίρες ανατολή. Σας παρουσιάζουμε τα αποτελέσματα της μέτρησης της 19ης Σεπτεμβρίου του 2014. Βρήκαμε το μήκος της σκιάς 78,6 εκατοστά. Η γωνία είναι 38,2 μοίρες. Χάρη στη μέτρηση που έκανε το σχολείο του Ρίο ντε Τζανέιρο την ίδια μέρα, βρήκαμε την περιφέρεια της γης, 40.000 χιλιόμετρα. Bonjour, je m'appelle Alicia, je suis au collège d'Antonin Parbosque de la Française en France. Notre latitude est de 44 degrés nord et la longitude est de 1 degré est. Nous avons fait la mesure le 19 septembre. Notre gnomon est de 100 cm. Notre ombre était de 92 cm et l'angle était de 46,2. Nous avons calculé la circonférence de la Terre grâce à l'école de Rio de Janeiro au Brésil et on a trouvé 40 041 km. Hello, my name is Matthias and I show you the results of the circumference of the Earth. We found with a gnomon of 100 centimeters, the shadow is 92 centimeters. With the help of Rio de Janeiro, the angle is 42.6 degrees and the final result we found 40,500
41. Hi, my name is Islam. Our latitude is 36 degrees, dot 719.5. Our longitude is 10 degrees, dot 177. Thank you. And Abdulaziz? Our global height is 100 centimeters. The shutdown length is 76 centimeters. Angle 37.2 meters. Okay, also we take measurement of the circumference with Paysandú, Uruguay. Our circumference is 40,293 kilometers. Thank you, Eric. Gillian and Katy in Smithtown, USA, if you want to say a few words, can we hear something from you? Hello, we're all the new students of the program. We're all in the first grade of the experimental junior high school of Pavia Nargili in Athens. We were informed about this program by our mathematician, Mr. Kostopoulos, and are very excited about the whole process. We say bye-bye, you can write on the whiteboard, bye-bye.